täna arutatud teemades ka käis juba läbi, et see, mis puudutab nüüd kaubandust ja toidustust, et siin on selliseid teatud juhendmaterjalid ja võib-olla ka seadusanduse teemasid, näiteks käibemaksu teema selgem seisukoht ettevõtjatele esile, et seda on arutatud, aga ei ole võib-olla väga selgelt teatud asju välja öeldud, siis parim enne ja kõlbik uni märgistuste teema, seal teatud selgus siis selle annetamisega, selle vastuvõtvate organisatsioonide, näiteks toidupanga tegevusega seotud, no seal on selline toetuste teema tegelikult õhus olnud väga pikalt. Ega seadusandusega ei ole võimalik tegelikult tulla iga inimese kööki ja külmkappi, et mis ta seal on ja mis ta sellega teeb, et kas ta teeb sellest veel mingi toidu või ta siis viskab minema, eks ole, et see on tõesti selline hea tahte ja teadlikuse küsimus.